Polno strave, ja. A ja, to. Bajt, fuj to! Ne to! Ide, na. Glej, tako smo repa klovi, ne moreš verjeti. Ajmo. Ajde, gremo! Bajt! Ajde, gremo! Ja. Stavi konje. Dobra. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Bliže prednji, ja? Kaj ti povedal? Gremo le 10 minut doma, približno se kao priti pa nazaj. Ja, bravo, sedi. Ja, bravo. Sibaj. Nekaj on ful voha, fajt. Kutarišče, dihar. Bravo. Ja. Je. Sedi. Ja, gard. Je, ja. Glej. Ne, oma, skos smo vzol. Tak je res kaj en buldožerček tako, ful tak. Prvo leko sem šupil na sled, se me ne par sledi z njemu naredil in ima skos smo vzol. Lega, kaj buldožerček, res kaj je tako, a veš, močen, pa taklega, pa ful živahen, tako z repom maha, je, da se cel telo premika. Pa zdol, rije. Kuku! Šibaj, šibaj, šibaj. Šibaj, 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 šibaj. Ja, ja, šibaj, šibaj, šibaj. Šibaj, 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 daj. Daj. Šibaj, šibaj, šibaj. Ne. Šibaj, šibaj. Tole gre v kolena. Ja. Malo moraš tako držati. A ja, kaj se vate, a ja, to, okej. Pol moraš biti malo Malo tako, ja. In šlo v kolena se pohiter. Tam ti naredi. Tam jaz nisem. Dega, fanta. Šibaj. Ja, bravo. Dober. Meni si šel na svetovnega, me je vrgel. Ja, si prav, ja. A res? A sta velikim psom? Ja. Barbara ga je zad nabila, razumeš, meni na novo. Bravo. Sam gole je naredil. Dega, šibaj, ja, bravo. Šibaj. Dega. Ne. Dejte počasi. Ne. Ja. Še kakšen mesec vam bomo dali igranje, pol bo pa zadosti. Pa so te pa pobila. To je pa že 6 mesecev stari. Ja. Se fajtja malo starejši, a ni? 3 tedni. A ja, to je. Jutri, še 22, Pa en mesec. Ne, mi bomo... Tretjega, ne? Pol je 15 dni je starejši. A ja, to pa ni veliko. Ja, 2 tedna. Šibaj. Ja, pa res mi to, tvoj muteček, njegove muteček kri, kaj govoriš? Zobe menja, ne? Ja, skrivaj, da bojo videli. Zdaj sem ga kjer spodobal. Ja, vse včeraj po namelo, ko sem se nehal igrati pelesko. Me gard roko, da, mislim, tako me je prijel, a ne, pa sem je pa tle kriv stala. A, ma vi ti se tudi malo tako igraš, ko šviš. Lej. Za prve tace gritkaš. Zakaj se malo ne vležete, pa se... Ja, to pa ne bo šlo. Ja,
Ko sta začela ležati, bom dal dol. Ja, ja. Deset par minut pa gotovo. Gar, pridi. Jo, bravo! Dober! Mene pa noč pohvalil, pa sem prišel, me sploh ni sklical. Ne, sedi. Kaj to? Ja. Pridi. Bravo. Sem. Ne, Bravo! Ne, fight. Šivaj. fight. Sedi. Ja. Sedi. Ja, ampak zanimivo, da se Gart ne usede, ko sliš sedi, ne? Če mu ti vihcina reče. Ne more. Ja, no saj, ampak tako, vem, zanimivo se mi zdi, da ne dela tako avtomatsko, recimo, ve, ne? Če... Dost. Gremo. Fight. Fight. Ajde. Gar, pridi. Ne. Si bo pa odnesla dol, če ne gre drugače. Da je tole še s nami, ne? Et papa. Še par vajk imamo, ker imamo še malo tega. Kaj imaš to? Kaj imaš to? Aj si divjal. Te vsi moker. Je mokra trasa.